السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc في هاد لا فيديو هادي غادي ندوزو لو كور ديال لي بريميتيف et le calcul intégral. Donc نبداو بلا بروميير بارتي اللي هي لي بريميتيف. دونك دابا غادي نعرفكم على لي فونكسيون بريميتيف. شنو هي اون فونكسيون بريميتيف؟ دونك tout simplement soit f une fonction. دونك ديجا نتوما عارفين شنو هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون. دونك منين كنمشيو من f ل f prime on appelle l'opération la dérivation. F', on appelle l'opération la dérivation. On dérive f باش نوصلو f'. Donc من f f' كندوزو la dérivation. L'intégration ou le calcul de primitive, tout simplement هو العكس ديال la dérivation. Donc بلاصة ما ندوزو من f ل f'، هاد المرة غندوزو من f' ل f، وهاد لوبيراسيون هادي كتسمى لانتيغراسيون، وبالتالي ف f غادي تكون هي لا بريميتيف ديال f'. ملي كندوزو من f ل f' كنسميوها لا ديريفي، ومنين كندوزو من f' ل f ف f كنسميوها لا فونكسيون بريميتيف. نفس الحاجه هنايا. دونك شنو هاد لا نوطاسيون هادي؟ تو سامبلومون لا نوطاسيون هي لانتيغرال دو f اللي هي الداله الاصليه ديال f. دونك باش ندوزو من لانتيغرال دو f ل f فراه كنديريفيو، وباش ندوزو من f لانتيغرال دو f فراه كنانتيغريو، وكنسميو لانتيغرال دو f هي لا بريميتيف دو f. وغادي نشوفو دابا شنو هما لي بريميتيف والفرق بينهم وبين لي زانتيغرال من بعد. دونك فوالا. Donc nous d'abord les primitives usuelles. Donc soit uv de fonction de r vers r. La primitive d'IL a. Donc a est une constante réelle. A est une constante. La primitive d'IL a, il y a ax plus c. Où c c'est une constante. Donc il a tout dit plus c. C c'est une constante qui est la constante d'intégration. Donc ماشي بالضروره نحددوها، حيت quelle que soit la constante ف غادي تبقى ديما اون بريميتيف ديال ا. دونك نحاولوا نبرهنوا. دونك حاولوا ديريفيو معايا هادشي اللي هنايا. لا ديريفي دون كونستانت سي زيرو، لا ديريفي دو لا سوم هي لا سوم دي ديريفي، لا ديريفي ديال ا اكس هي اكس. دونك فوالا منين ديريفي هاد ليكسبرسيون لقينا ا. دونك لا ديريفي دو ا اكس هي ا، غادي نلقاو ا et par suite par l'inverse. Donc puisque on a dérivé هادشي، donc هادشي c'est une primitive ديال هادشي اللي هنايا. فوالا. دونك باش تاكدوا il suffit de dériver هادشي اللي هنا و تفيريفيو واش لا ديريفي هادشي اللي هنا كتعطيكم لا فونكسيون اللي هنا. بون ندوزو دابا لا بريميتيف ديال x à la puissance r هي x à la puissance r plus 1 على r plus 1 plus constante. نحاولوا عاوتاني نديريفيو هادشي. دونك لا ديريفي ديال x à la puissance r plus 1 هي r plus 1 fois x à la puissance r. غتمشي r plus 1 مع r plus 1 وتبقى x à la puissance r. لا ديريفي ديال كونستانت ايكال 0 et voilà كتبقى لنا x à la puissance r هي لا ديريفي. دونك لا بريميتيف ديال x à la puissance r هو x r plus 1 على r plus 1 plus c. ندوزو دابا exponentielle ax. La primitive ديالها هي 1 sur a exponentielle ax plus c. Donc تقدروا تحاولوا ديروا لو ميم طرافاي وغادي تلقاو غتفيريفيو هاد لو ريزولطا. مي بور لانستون غير عقلوا ليا على هاد لي بريميتيف هادو، ماشي بالضروره ديمونطريوهم اشاك فوا. بون ندوزو لا بريميتيف ديال 1 sur x هي ln ديال لا فالور ابسولو دو x plus constante. U' fois u à la puissance r, la primitive d'IL il y a u à la puissance r plus 1 r plus 1 plus c. D'ailleurs r appartient à q, donc ماشي بالضروره نديرو les primitives ديال les fonctions u' à la racine de u, u' à la racine énième de u، حيت u à la puissance r نقدروا نكتبوها هي، نقدروا ناخذوا r هي moins 1 demi. Par conséquent غتجينا u' à la racine de u. Donc هاد la primitive هادي خدامه على كاع لي كا، سواء كانت فونكسيون راسين ولا كانت فونكسيون بويسونس. غير عقلوا على هادي وطبقوها وراه غادي تقضي لكم الغرض. ندوزو لا بريميتيف ديال u' على u هي ln de la valeur absolue de u.
une remarque, donc ديما سواء بالنسبة ل x ولا u منين كنديرو primitive وكتجينا ln لا primitive كتكون هي ln ديال لا valeur absolue de u حيت ln définie في 0 plus l'infini 0 exclu plus c. La primitive ديال u prime fois sinus u هي moins cos u plus constante. La primitive ديال u prime cos u هي sin u plus constante. La primitive ديال u prime fois 1 plus tangente carré u هي tangente u plus constante. La primitive ديال u prime elle a 1 plus u au carré هي arc tangente u plus constante. Ou la primitive ديال u prime v plus uv prime هي uv plus constante. Donc هذه إلا عقلتو عليها هي لا ديريفي ديال البرودوي. دونك هاد القاعده ما غاديش نستعملوها بزاف في الانتيغراسيون ديريكت، ولكن غادي نستعملوها ملي ندخلو في الكالكول دانتيغرال في واحد لا ميثود اللي سميتها لا ميثود دانتيغراسيون باغ بارتي. دونك فوالا، ما تحمقوش راسكم بهادو بزاف باش ديمونطريوهم كل خطره وتقولوا علاش ومنين، غير عقلوا عليهم راه غينفعوكم بزاف في الكالكول دو بريميتيف. دونك نديرو دابا اون ابليكاسيون على لي بريميتيف. دونك كالكولي grand F, une primitive. Donc, nous avons la primitive. Quand nous une primitive, une fonction admet une infinité de primitives. Là où la constante C, qui est la constante qui est mabriti, ou une infinité de primitives les fonctions. Chaque fonction qui admet une primitive admet une infinité de primitives. Donc calculer grand F, une primitive de petit f, de f, pardon, dans chaque cas. F de x est égal à 3x au carré plus 6x plus 7. Voilà, donc on calcule la primitive de l'expression. Donc, la primitive de x à la puissance r, il y a x, r plus 1, à la r plus 1. Donc la primitive de x au carré, il y a x à la puissance 3 sur 2 plus 1, il y a 3. Donc la primitive de x au carré, il y a x au cube sur 3. Voilà, donc la primitive de f de x, il y a la somme des primitives, bien sûr. La primitive de la somme, il y a la somme des primitives. يعني نقدروا نحسبوا كل وحده بوحدها ونجمعوهم في الاخر. دونك لا بريميتيف ديال 3x كاري هي 3 فوا، ولا بريميتيف ديال x كاري عاد وريناها دابا هي x au cube sur 3 plus 6. دونك لا بريميتيف ديال x هي x à la puissance 1 plus 1 sur 1 plus 1 اللي هي x au carré sur 2. Donc il y a x au carré sur 2 plus la primitive ديال 7. 7 c'est une constante. وكيفما قلنا la primitive ديال une constante هي la constante fois x plus واحد la constante. بون نديرو غير 7x. فوالا، دابا ملي حسبنا la primitive ديال كلشي غادي نزيدو la constante ديالنا في الاخر. فوالا، donc on simplifie. 3 هادشي مع 3 تبقى x au cube. donc هنا هادي grand f de x, la primitive اللي قالوا لنا نحسبو. donc x au cube plus 3x au carré plus 7x plus c, ou نزيدو بلي c appartient à r. et voilà, هكا كنكونو حسبنا la primitive, عطينا une primitive de constante c appartenant à r. Nous avons le deuxième cas. f de x est égal à x fois la racine de x au carré plus 1. Donc, كيف ما قلنا إذا كانت عندكم fonction racine ou la fonction racine énième فكنتعاملوا معها بحال une fonction puissante. ولا القاعدة ديال les fonctions puissantes كيف ما قلنا هي u' fois u à la puissance r. Donc l'intégrale ديالها ولا la primitive ديالها هي u à la puissance r plus 1 على r plus 1. Donc حاولوا نكتبوها على شكل u' fois u à la puissance r. donc f de x هي x fois donc 1 sur racine de x au carré plus 1 il y a x au carré plus 1 à la puissance moins 1 demi. donc درنا le moins 1 sur racine
و 1 demi حيت la racine هي la puissance 1 demi donc كتولي عندنا على شكل x fois x au carré plus 1 à la puissance moins 1 demi donc دابا راه كتبنا u à la puissance r ديالنا دابا بقى خصنا نوضحوا u prime شنو هي دونك شنو هي لا ديريفي ديال هادشي اللي داخل دونك لا ديريفي ديال x au carré هي 2x donc 2x la dérivée d'une constante c'est 0 donc 2x خص تكون عندنا هنا 2x باش نقدروا نخدموا la propriété donc غادي نضربوه في 2 ونقسموه على 2 نديروا لي كروشي هنايا فوالا وهكا كتبان لينا u à la puissance r ديالنا و دونك هادي 2x فوا وهذه هي u prime ديالنا دونك نقدروا نخدموا لا بروبريتي ولا لا فورمول دونك grand f de x اللي هي لا بريميتيف اجينا هي 1 demi فوا u à la puissance r plus 1 donc u هي x au carré plus 1 à la puissance r plus 1 donc r هي moins 1 demi moins 1 demi plus 1 هي 1 demi donc à la puissance 1 demi وحنا كنعرفوا بلي لا بويسونس 1 دومي هي لا غاسين دونك نقدروا نحيدوا 1 دومي هنايا ونديروا لا غاسين على هادشي فوالا على ار بلس 1 وشنو هي ار بلس 1 هي 1 دونك ار هي موان 1 دومي بلس 1 هي 1 دومي دونك 1 دومي فوالا وبما ان عندنا 1 دومي لتحت و 1 دومي الفوق نقدروا نسامبليفيو par 1 demi donc ما نساوش la constante d'intégration هادشي 1 demi مع 1 demi و le résultat غيبقى هو grand f de x est égal racine de x au carré plus 1 plus constante avec c appartenant à r وهكا كنكونوا حددنا لا بريميتيف ديال لا فونكسيون f في هاد الحاله ندوزو لو dernier cas donc عطاونا f de x est égal à cos racine de x على racine de x كنذكر بلي لا بريميتيف ديال u prime cos u هي sinus u فوالا دونك هي اللي غادي نحاولوا نخدموا هنايا دونك شنو هي u ديالنا في هذه الحاله u ديالنا هي racine de x دونك u ديالنا هي racine de x و u prime ديال racine de x هي 1 sur 2 racine de x donc la dérivée ديال racine de x هي 1 sur 2 racine de x voilà donc لقينا u prime ولقينا u donc نحاولوا نكتبوا لا فونكسيون على شكل u prime cos u باش نخدموا لا فورمول donc f de x est égal à cos racine de x fois donc fois 1 sur racine de x هي f ديالنا donc ها هي cosinus u ديالنا هي cos racine de x بقات خاصنا u prime اللي هي 1 sur 2 racine de x donc غادي نضربو في 2 لتحت هنا باش تبان لينا 1 sur 2 racine de x واللي هي u prime ودونك منين غادي نضربو في 2 لتحت ففورسيمون خصنا نضربو في 2 الفوق فوالا دونك دابا كتبان لينا دونك هذه هي u prime وهذه هي cos u دابا يمكن لينا نخدمو لا بروبريتي دونك grand f de x اللي هي لا primitive une primitive ديال petit f هي sinus donc 2 déjà غتبقى لينا هاد 2 multiplié par sinus u شنو هي u ديالنا هي racine de x donc 2 sinus racine de x ou نزيدو la constante d'intégration ديالنا donc c appartenant à r et voilà هكا كنكونوا حددنا une primitive ديال la fonction grand f